Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 1 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 1 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ leh gawˬ cu gawˬ pehˆ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ chi htaꞈ taˍ hpaw na ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o mvuhˇ shawˉ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o 3 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ a tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve awˬ pon, G'uiˬsha hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw, mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ kaˆ yaˇ, mvuhˇ goˇ yaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e teˇ hpaˍ a shu te taˍ ve le. G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, 2025 hk'awꞈ ve January 1 nyi htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi miˇ la tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma, mvuhˇ naw leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီး tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo universe k'oˆ ve le. Universe k'oˆ chi စကြဝဠာ, စကြဝဠာ k'oˆ ve G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, po hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ le G'uiˬsha te hpanˍ ve. Mvuhˇ nyi, ha pa, meuꞈ keu, shawˍ lawˇ leh ngaˬ hui jawˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ve hk'a peu-eˬ cawˬ toˆ te tawˆ g'a ve, po hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ lonˉ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chi mvuhˇ nyi, ha pa, miˬguiˬ htaꞈ tanˬ leh meuꞈ keu shawˍ lawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chehˇ g'a tuˬ ve universe tehꞈ k'oˆ ve po hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha te ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi, ha pa, miˬguiˬ, iˉ kaˆ, to nuˇ to shaˆ, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve tiˉ yoˬ le. Oˇ k'o, chaw yaˇ vaˇ yaˇ, to nuˇ to shaˆ, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ, miˬguiˬ, iˉ kaˆ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi, po hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ chiˇ heuˆ heuˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ te teh taˍ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Suhˆ cehˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, lehˬ chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi mvuhˇ nyi hk'aw maˇ heˆ, ha pa hk'aw maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve meuꞈ keu shawˍ lawˇ hk'aw maˇ heˆ, miˬguiˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, k'o chaw yaˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ k'oˆ ve leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, hpanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 90 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. 90 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui teˇ hpaˍ leh miˬguiˬ htaꞈ nawˬ maˇ te hpanˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hpanˍ taˍ ve poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ leh mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ miˬguiˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha chi chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ maˇ shuˍ le. hpanˍ shehˍ hpaˇ maˇ shuˍ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ le. Pantheism tehꞈ k'oˆ ve le, pantheism tehꞈ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve awˬ maˇ heˆ le. Chi awˬ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hpanˍ ciˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ le, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ a tuˬ ve yoˬ. Bon hpeˇ ponˬ laꞈ kaˍ lonˉ leh bon hpeˇ ponˬ laꞈ kaˍ lo hk'a cawˬ taˍ ve mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ miˬguiˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ pa taw G'uiˬsha chi awˬ chi ve teˇ hpaˍ ve awˬ hk'oˆ chehˇ a ve, chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ pon dawˇ nyi leh G'uiˬsha awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ te shehˍ hpaˇ chi awˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chi yawˇ te taˍ ve, bon hpeˇ ponˬ laꞈ kaˍ lo teh taˍ ve mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ leh miˬguiˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te taˍ ve htaꞈ nyi htaˇ, daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Good naˉ ne daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo te leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi k'ai k'o, G'uiˬsha chi teˇ maˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ htaˇ, aˉ yawˇ nyi ma sha jaˇ ce, nyi ma cawˇ jaˇ, please tehꞈ k'oˆ ve le. Nyi ma hk'aw sha jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve, dawˇ cawˇ jaˇ pa taw, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ nyi gaˬ leh yawˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, oˇ very good, oˇ daꞈ shuˆ yoˬ naˉ, daꞈ jaˇ ve shuˆ yoˬ. Oˇ, G'uiˬsha chi awˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve pa taw, maˇ daꞈ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ htaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te hpanˍ htaˇ teˇ hpawˇ lo maˇ daꞈ k'oˆ ve kaꞈ paˇ laˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Greek haˆ waˍ daꞈ maˇ hkawˇ k'o le, dualism le, dualism k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve awˬ ceh awˬ ceh cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ nyi ma cawˇ jaˇ k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve nyi ma maˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve ceh, maˇ mawˬ laˇ maˇ mawˬ ve ceh cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ nyi leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve htaꞈ k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw teˇ maˬ leh teˇ maˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ. Yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ, suhˆ cehˬ k'o suhˆ cehˬ le, shaˆ k'o shaˆ le, yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ chi hk'e te cawˬ leh uiˍ la ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ awˬ meuˇ meuˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la pa la tcuh ve maˇ heˆ. Chi pa taw evolution theory tehꞈ k'oˆ ve, evolutionist k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ htaꞈ te leh paˉ deuˬ leuˉ htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ paˍ tehˉ nehˆ hpehꞈ la ve, chi hk'e k'oˆ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh chaw yaˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o mawꞈ lonˉ htaꞈ te leh awˬ meuˇ meuˇ pa leh chaw yaˇ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi evolution theology chi maˇ heˆ maˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Mawꞈ k'o mawꞈ le, laˇ k'o laˇ le, vaꞈ k'o vaꞈ, g'aˆ k'o g'aˆ, yawˇ hk'oˆ yawˇ k'ai ve yoˬ. Maˇ hkawꞈ daꞈ le. Chaw yaˇ k'o chaw yaˇ, chaw yaˇ te hpanˍ leh chaw yaˇ k'o chaw yaˇ hk'eun chaw yaˇ k'ai ve. G'uiˬsha chaw teˇ maˬ kaꞈ teˇ maˬ cuˇ leh awˬ meuˇ meuˇ hk'e te peˬ a pa leh teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ te. G'uiˬsha te ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ te ve, te ve chi ve chaw teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha te ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw te hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chaw yaˇ kaꞈ chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve mawꞈ geh laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ cawˬ la ve le. Mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ cawˬ ve, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve, tawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ la ve, veuꞈ k'aˇ laiˉ maˬ cawˬ la ve. Chi pa taw leh, chi teˇ hpaˍ hk'a peuˬ chi kaꞈ maˇ daꞈ ve laˇ k'o, daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve hk'aw paˇ ve yoˬ. Leuˉ leh chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha nyi leh very good k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha nyi leh, oˇ daꞈ jaˇ shuˆ yoˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ, Aˍhkaˍ yaˇ hpehꞈ ve, Hkeˍmyawꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Piˇ chawˇ yaˇ hpehꞈ ve, Aˉ vaˬ yaˇ hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e ve Hehˉ paˍ yaˇ g'a hpehꞈ, hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpehꞈ kaꞈ, oˇ ve aꞈ nyi leh G'uiˬsha chi, oˇ very good, oˇ daꞈ jaˇ shuˆ yoˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ. K'o daꞈ jaˇ shuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ pa taw Laˇ huˍ G'uiˬsha g'a cawˬ ve yoˬ. Aˍhkaˍ hpehꞈ pa taw Aˍhkaˍ G'uiˬsha g'a cawˬ ve yoˬ. Piˇ chawˇ hpehꞈ pa taw Piˇ chawˇ ve G'uiˬsha, Hehˉ paˍ hpehꞈ k'o Hehˉ paˍ G'uiˬsha, Aˉ vaˬ hpehꞈ pa Aˉ vaˬ G'uiˬsha g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ G'uiˬsha yawˇ ca ve chaw maˇ cawˇ chi teˇ maˬ maˇ k'awꞈ heˆ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha nyi a leh daꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw monotheism teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve pa taw, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ le. Chaw ceuˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ k'oˍ peu ve awˬ liˇ yawˇ ca ve, a shu yawˇ chaw liˇ vaˇ liˇ yawˇ te ve, A shu yawˇ chaw liˇ vaˇ liˇ yawˇ te ve k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Laˇ huˍ hpehꞈ pa taw, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ g'a yaw ve, Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ te laˬ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo, chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te shehˍ hpaˇ, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ peuˬ ve ceh ceh, chaw liˇ vaˇ liˇ ceh leh ve ceh, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw cawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ ceh leh k'o, chi ve chaw maˇ biˇ sheˍ teˇ htawꞈ k'aˉ naˇ ve awˬ ceuˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ ceh tiˉ chehˇ a sheˍ. G'uiˬsha cawˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ chehˇ a ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, hpanˍ ceˬ taˍ ve chi ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, a shu le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ponˬ laˬ ve 10 bon maˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ-oˬ. Tawˇ hkawˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve k'oˆ ve, oˇ ve a shu le Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Ca taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh g'a k'o teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ biˇ a ve pa taw leh, daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve very good k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te luˬ tuˬ, maˇ g'a taˍ pehˆ tuˬ, maˇ g'a k'oˆ pehˆ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˍ pa ve awˬ hk'aw lo yeˬ tcuh ve yoˬ le. Peˍ pa leh yeˬ tcuh ve yoˬ. Teˇ nyi aꞈ teˇ peu-eˬ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ hpeuꞈ te leh, awˬ hk'awꞈ awˬ hiˉ hk'awꞈ awˬ meuˍ hk'awꞈ awˬ shehˉ hk'awꞈ awˬ laˬ hk'awꞈ maˇ cawˬ tcuh le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ cawˬ tcuh ve teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ tcuh ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw k'awꞈ cawˬ la ve mvuhˇ hpeuꞈ cawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw te leh mvuhˇ hpeuꞈ te leh pawˆ awˬ g'euˆ k'awꞈ laˬ laˇ k'oˆ ve teˇ nyi shawˍ ve naˉ le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ ve a peuˬ g'a k'o, chi teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e te chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi oˇ ve a k'awꞈ shawˍ leh k'awꞈ g'aw laˬ ve, oˇ ve teˇ pawˆ teˇ nyi teˇ nyi k'oˆ ve cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ nyi a cawˬ ve ha pa chi awˬ hk'aw leh mvuhˇ nyi a cawˬ ve mvuhˇ nyi chi awˬ g'euˆ hpehꞈ leh chiˆ jaˇ ve pa taw chi ve a cawˬ cawˬ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, chi ve awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ tiˉ k'o hk'aw leh, chi kuiˬ k'o mvuhˇ kaˆ leh mvuhˇ kaˆ peuˬ k'o mvuhˇ goˇ, mvuhˇ goˇ peuˬ k'o mvuhˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o hk'aw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˇ yanˇ cawˬ ve le. Mvuhˇ kaˆ peuˬ laˇ k'o hk'aw leh mvuhˇ goˇ ve awˬ uˉ ve awˬ yanˇ naˉ, mvuhˇ goˇ maˇ loꞈ e sheˍ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ goˇ uˉ ma ve awˬ yanˇ peuˬ k'o mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a te peˬ k'ai pa k'ai ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, cawˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ chi kaꞈ cawˇ chehˇ ve, cawˇ chehˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le ngaˬ hui maˇ jawˬ. Maˇ jawˬ k'oˆ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chaw yawˇ hk'aw cawˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ kanˉ te chehˇ ve pa taw leh, iˉ kaˆ shaˉ teˇ hpaˍ taˆ ve, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ laˬ ve, yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw g'a peˬ g'a pa chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ peˬ maˇ pa ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la maˇ g'a le. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ peˬ ve pa ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ yeˬ la tcuh ve, nawˬ paw la leh yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ k'o, maˇ uiˍ la k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te leh chaw yaˇ awˬ bon cawˬ ve hk'a te chaw hk'eun chi awˬ uiˍ k'ai g'a tuˬ ve le. Mawˇ e leh maˇ suh k'o awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tawˆ leh chehˇ kuiˬ cawˬ tuˬ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ caw tcuh chehˇ ve, peˬ tcuh pa tcuh chehˇ ve, chi hk'e ve te a leh meuˇ meuˇ te uiˍ la uiˍ la leh mawˇ k'o leh meuˇ k'o k'awꞈ luˬ ve, ngaˬ hui social media k'oˆ ve Facebook leh laiˉ ceuˬ hk'o awˬ ha nyi kaꞈ toˉ teˇ hpaˍ nyi k'o ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e htaˇ k'o awˬ e g'uˇ peˬ hk'aw hu a ve le paw tawˆ la ve gaˆ toˇ ve te leh uiˍ la leh cuˇ yiˍ ca leh hpu shi ca leh yehˬ k'a ca leh mawˇ la ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh k'o awˬ g'awˇ k'o hpehꞈ oˇ miˬguiˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e Caw chehˇ ve naˉ aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'a shuˍ te G'uiˬsha chi hk'e te caw tcuh ve awˬ hk'aw lo hpanˍ ceˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ tcuh ve yoˬ. Caw ve pa taw awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ mehˆ meuˇ na k'o ngaˬ hui k'awꞈ zuhꞈ ve k'awꞈ nawˇ la k'o lehˬ, teˇ nyi maˇ heˆ-oˬ mehˍ, nyiˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ a laˇ-oˬ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e te peˍ laˇ pa laˇ chehˇ ve, peˍ htaˇ pa htaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve nyi Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 5 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ peˍ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai ve hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, awˬ peˍ mehˉ k'ai tuˬ loˍ ve awˬ suhˉ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'e te laˇ paˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ peˍ ve pa ve htaꞈ cuˇ leh yeˬ tcuh ve hk'e ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh yeˬ la tuˬ awˬ pon, yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, peˍ chehˇ pa chehˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha lehˬ, maˇ peˍ maˇ pa ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leuˉ maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ k'o G'uiˬsha kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ a shu dawˇ sha laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ laˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha dawˇ haˍ chehˇ mehˆ. Dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ mehˆ. Tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tuꞈ hkanˍ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e g'aꞈ hkanˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 suhˍ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi la tuˬ ve yaˇ co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa tehꞈ k'oˆ ve, maˇ peˍ maˇ pa ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ chehˇ taˍ ve pa taw, hpanˍ taˍ ve hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, yawˇ chi awˬ chi ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ te chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chaw luˬ k'ai mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Hpanˍ taˍ ve awˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve chaw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi piˇ laˇ ve k'o chaw peˍ tuˬ pa tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ leh, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la maˇ g'a, daꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve peˍ ve pa ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve hk'aw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi lehˬ 2025 hk'awꞈ ve awˬ lawn peu teˇ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ pui taˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ leh awˬ suhˉ te laˇ ve hk'e, mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ to teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ te laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi neˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ chehˇ ve nawˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Peu g'aˇ peu ve yoˬ. G'aˇ va ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'oˍ ve baˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ tanˬ leh, teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon g'aꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ zuhˆ ha pehˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ yanˇ teh taˍ laˇ ve yoˬ law k'o, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ pyawˬ leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve hk'awꞈ suhˉ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon ceh ha lehˬ ve maˇ heˆ leh, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh hk'awꞈ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, g'a iˍ g'a nuˇ ve yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hkui gehˬ laꞈ gehˬ ve awˬ hk'aw lo k'awˇ hehˍ lawˬ ehˍ te leh teˇ nyi ma htaꞈ pyawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law leh chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ tuˬ, maˇ peˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ leh teˇ nyi hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ nyi sha ve leh mehˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ, teˇ hkui tiˉ mehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ to hk'aw a yuˬ daꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ mehˍ. Nyi ma chaw suh hpehꞈ tuˬ heuˆ gaˇ. Daꞈ kehˬ teˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ pa lo jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ pon tuˬ pon, nyi ma yehˬ miˇ htaˇ hpawˇ leh lawˬ chehˇ lo mehˍ. K'awꞈ suhˉ mvuhˇ maˇ k'oˆ suhˍ hpaˇ htawˇ piˇ k'ai leh, nawˬ k'ai gu k'ai tuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le leh suhˍ ve htaˇ pon maˇ g'a, chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Daꞈ kehˬ teˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ pa lo jaˇ mehˍ.